Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pagi ini kita di Bandara Ahmad Yani Semarang. Nah, sembari menunggu pesawatnya, mari kita unboxing salah satu propolis terbaik alami dari Armina Daily Asia Pro. Alhamdulillah propolis ini meskipun kecil tapi banyak manfaatnya untuk kesehatan, menjaga daya tahan tubuh, imun, dan mengobati berbagai jenis sakit. Terutama bisa juga untuk daya tahan anak-anak. Nah, coba kita buka ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Coba kita buka teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teman-teman, jadi propolis ini mudah banget cara pakainya, tinggal kita buka tutupnya, kemudian kita tetes seperti ini. Nah, ini bisa dengan 3 cara. Yang pertama bisa dilarutkan dengan 250 air putih, kemudian diminum 3-5 kali sehari. Kemudian bisa untuk lebih cepat pengobatan bisa ditetes langsung di lidah atau tenggorokan kita. Kemudian kalau untuk luka kita langsung tetes di lukanya seperti itu. Alhamdulillah ASIHA ini sering juga dipakai oleh jamaah umroh PT Armina Reka untuk daya tahan tubuh ketika berada di sana. Jadi ibadah tetap fit, semangat, lancar, bahagia, dan sehat semuanya. Alhamdulillah. Semoga unboxing hari ini bermanfaat. Semoga teman-teman sehat semua, bisa kembali toplos sekeluarga tercinta. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakak ikut, Bun.